Marik na dagiti na duma-duma ang motorista ti panagirot ti trapiko kabayatan ti panaglukat ti SM City Lawag ang masarakan iti barangay 51B Airport Road, Lawag City, Ilocos Norte, mga ka-JCQ. Makita tayo iti datoy video nga naala tayo kabayatan iti intay panag-rekurida, kabayatan iti karetoy panaglukat iti SM City Mall. Mga kaibigan ket ado dagiti motorista nga nagapu karay iti nagdudumang lugar iti probinsyang Ilocos Norte, hala nga iti Ilocos Norte at tinagapuanda no diket pay iti sabsabaling probinsya kasideg iti syudad ti Lawag. Kaya na makita tayo nga iti karaman iti palarong pambansa 2025 mga kaibigan ket napandapay nagturong dapay iti karaytoy panaglukat iti maysa kariti kadakkelan nga SM City Mall na ipatakder iti Pagilian Pilipinas. Kaya napag-amu tayo na daytoy iti kadakkelan nga SM City Mall ang mga kaibigan iti Northern Luzon. Isod nga po nga nagduduma dagiti bisbisita, nagduduma dagiti kalikagom na nga maserak iti agturong tata iti karaytoy nga mall mga ka-JCQ. Maripod Airport Avenue, iti mismo nga sangwanan datoy SM City, mga kaibigan kat sa kaagpalaod makita nga nakairot iti daloy ti traffic dita kagayan ken kabsat makita tayo nga bumper to bumper ken daytoy ket iso iti pagbaliwan tata iti biyang iti kakalsadaan iti syudad ti Lawag gagayon ken kaabsat ta pagamo tayo nga nakaratdakkel daytoy nga mall adu dagiti agbalin nga customers da adu dagiti kaabsat nga mapan mangkita mapan ag shopping ken of course dagiti na dumadumang transaction da iti uneg iti daytoy SM City Lawag gagayan ken kaabsat. Ken makita tayo pay mga kaibigan nga dagiti going iti SM City mga ka-JCQ ket talaga nga bumper to bumper ngem dagiti ag-out dagiti agturong iti datoy bypass road ket umirot gapuanan nata ditoy iti maysa kariti kasidgan nga pag-exitan da no agapu ka iti karaytoy nga mall ang mga ka-JCQ. Ken makita tayo pay gagayan ken kabsat nga iti daytoy bypass road ket heavy traffic pa yan ang mga kaibigan. Ada dagiti dagiti makita tayo nga luglugan nga ritoy kadagiti karaman pailaeng iti palarong pambansa 2025 nga siguro dagiti awan iti game done wano dagitoy ket ororayin dalangan daytoy closing ceremony iti palarong pambansa ket gundawayan da iti mapan agpasyar mapan shopping of course mapan mang experience kadagiti na dumadumang panganan paglakwan iti kraytoy naindaklan nga panaglukat iti SM City Lawag mga ka-JCQ. So expectaron tayo from now on ang mga ka-JCQ ket talaga nga ma-experience tayo iti kastuyan nga panagbalaw iti traffic gagayan ken kabsat gapuanan nata ti SM City Lawag ken iti Robinsons Mall mga ka-JCQ ket agas sinagdalaeng. So expectaron tayo nga dagiti agturong iti SM adama dagiti agturong iti Robinsons Mall masarakan mat iti San Nicolas, Ilocos Norte. So dayta iti sitwasyon mga kaibigan iti panaglukat iti sitwasyon ti trapiko iti karaytoy panaglukat ti SM City Lawag mga kaibigan.